sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi tur nos oyente na 94.7 Voz di Bonaire y cu tur e plataformanan, medionan di comunicacion cu ta hunto cu Voz di Boneiru tambe. Un bon bini awe trobe den un programa di deporte. Caminda cu nos lo tin, nos lo bay trata na trece informacionnan cu ami persona tin pa bosonan y mas girado ta mi ta kere e telefono ta habri pa e hendenan por yama tambe y duna nan cierto comentarionan cu nan tin o sugerencianan. Loke cu mi por bisa ta aki na Boneiru tur cos ta den preparacion, awe nos tin e e laga bisa penultimo dia pa nos yega mañan Dios ke. Kaminda ku e wega tan esperá pa nos tur rònt Boneiru ki sigur pa e tur esunnan rònt mundu ku ta sigui nos dje serka ku nos lo bai haña un tremendo partido. Bo bisa tur kosnan statisticonan ta riba haltu sigur hendenan ta purba mas tantu pa nan ta prepará pa wak e wega mañan Dios ke. Komentarionan ku mi ta tende ta kore komo a kombersá ku diferente hende. Ex-futbolistanan, fanaticonan ferviente di tur e ekiponan aki na Boneiru, cada uno cu su ekipo, pero cu sigur sigur tur hende ta bisa stadion di Rincon mester ta bon prepara paso lo tin sigur nan lo bay kibra un record na hende e aña aki sigur den e stadion pa mira y presencia e partido y aki nan atrobe nos ta pidi pa cora bon tur hende trankilo. Laga nos gosa di partido, nos ta uni hunto, ta uno por gana, cuando bon esai, nos no tin nodi bai discuti esai. E equiponan tambe nan ta bon prepara pa cu nan asina nan duna nan miyon parti den e, bo bisa, e catadra cu nos tin cu haña mañan Dios ke anochi sigur sigur ora cu e dos equiponan Flamingo y e equipo di Real Rincon lo topa otro riba tereno pa asina ei nan demostra cua di nan ta esun cu ta merece di ta campeon di Boneiru y cu asina ei tur hende mester keda contento resultado cu bini cu nos tur ke a nos ekipo gana, sigur sigur. I e ekipo ta gana ora ku nos ta ègt di kurason ku nel i ku nos ta biba kuné positivamente i nos ta yuda tambe nos hungadónan ku ta riba tereno i fanátikonan, ta nos ta pone ku e kos ta kana bunita. Dus nos por hasiel mas mihó posibel ora nos komportá nos otro ku bon otro ku bon disiplina i tur eseinan. Di mi parti mi por bisa, laga bisa de kombersá un tiki riba e futbòl tambe, laga bisa nos bisa e futbòl aki na Boneiru, nos a papia hopi over di e dos ekiponan, nan preparashon ku nos tin, esei awor aki bo bisa no ta asina importante mas awor aki, pasobra ya nan tin nan plannan, nan táktikanan, nan kosnan prepará. Riba e nivel mundial mi por trese si laga bisa e parti laga bisa na Europa ku Hopi hende kier na Bonaire den ta volg hopi sigur loke ta pasa bo bisa e liga di Spaña y e liga di Inglatera y tambe di Alemania. Pero awor ki nos tin tambe e parti ku nos ta hungando e Champions League e prome buelta ta kabando of kaba bo bisa esai tambe e kaminda ku nos a haña den ultimo partidonan ku ta tin esun di nos Real Madrid kaminda ku Real Madrid a perde tres dos kontra di un ekipo di Leipzig i ayera tambe e ekipo di Barcelona tambe a perde kontra di e ekipo di Bayern Munich tres sero mi ta kere tambe si i asina e Barcelona a no ta sigui mas den e kontienda di di Champions League pero si e ta sigui den e parti di Europa League. I ai dena nos ta spera tambe ku so den e ultimo simana aki parse ku Barcelona segun komentarionan ku kosnan ku ta kore. Tin su tiki dolor di cabes entre entrenador Chavez cu diferente di e hungadornan clave cu ta birando grandi tambe den ekipo di Barcelona. Anto esai tambe tin un tiki friccion ainana y ayera tambe den e wega bo por a mira cu ta tin cierto hungadornan cu normal bo verwacht den e wega pa Barcelona no tabata ta ahi. Anke mi tin cu bisa cu Barcelona tambe a duna un bon bataya toch pero nan tabata E gol no tabata kai, pero bo ta haña un ekipo di Bayern Munich, tambe ku ta un ekipo ku tin hopi hungadónan wisa nobo den djele. Nan tampoko no a laga bisa keda tras, nan a move i ora nan haña e gol nan pa hinka nan hinka. Barcelona tambe a haña su oportunidatnan, pero esei no a konkretisá kaminda ku e portero sea ta skapa òf nan tabata wòrdu bon laga bisa gedèk, dus e defensa Tabata kita e balanan na tempu i asina ei ku a pone ku e ekipo di Barcelona a kai vensi. Pero tòg mi ta bisa ku kabes na altu i a duna un bon bataya paso kaminda ku Xavi a hiba e ekipo ku despues ku el a tum'el ora ku e tabata hopi hopi mas laga bisa detoriando el a lanta e ekipo ki trese bèk I ami ta premirá ku sigur den e e próksimo weganan ku ta bini, sigur den e weganan di La Liga aki, aki dana Barcelona ta bai krese i tambe por ta nan lo tin kalke atkirashonnan nobo tambe ku nan hasi tantu Barcelona komo e ekipo di bo bisa di di Real Madrid tambe ku ta e dos ekiponan ku aki na Boneiru nan ta tin hopi mas simpatisante tambe aki dana. Mi ta kere ku sigur sigur e dos ekiponan aki lo bai bria i e otronan tambe pasobra futbòl ta asina ku bo mester laga bisa tur ekipo mester tin derecho di di krese i aki na Boneiru nos a mira algu bunita a pasa e aña aki atrobe bo kaminda ku un ekipo di Di ariba Peru tambe bo mir'é bon ka bini laga bisa djatras bo bisa foi den bom na muri bisa i tòg a logra kue un un kopa un kopa hopi interesante la kue kaminda ku e ta esei ta demostrá ku ora ku bo traha ku perseveransa bo lucha duru bo tin bon disiplina bo tende di bo teknikonan i bo hasi e trabou riba tereno. Bo ta logra. Esei ta sigur sigur i nan a demostrá ku esei ta posibel. Dus asina e mester ta tambe pa nos tur. I aki na Boneiru nos tin ku bisa ku pa ami maña ku tur e ekiponan a lusi bon, nan tin ki nan ta tin un tiki mala suerte, kontratiempo ku kosnan pasobra mucha un ekipo di ATC por ehèmpel ta un ekipo ku a demostrá bo bisa tur den tur e kampionatonan tòg ku e ta e ta un ekipo luchadó ku tin perseveransa i e aña aki tambe El a kai un tiki chikí, nos tur sa esei, nos ta bai kosa riba nan. Un ekipo di Vitesse pa mi ke aña ki ta manera e Benjamin, pero ku tambe a lusi tremendamente, pero tabata tin sierto kosnan ku mester wòrdu drechá den djele. I asin tambe un ekipo di Verso ku nos tin ku bisa ku kon ku bai bin ku tur su bira bira nan ke tabatin a yega tòg Pa caminda cu el a bay hunga cu ta tin oportunidad, si el a gana e lo tabata un di e finalistanan sigur pa mañan Dios ke, pero el a ta tin enfrenta un ekipo di Flamengo cu ta den un gloria awor aki sigur sigur y e ta ayinana el a cay vence. Tin hopi hende ta bisa si Verso no a lucha, mi ta bisa ya mi no a wak e wega pero mi ta kere cu nan a subi tereno pa nan a lucha pa nan a coge nan tres puntonan pero esai no tabata laga bisa. Pone pa nan hañ'el, anto asina e ekipo di Flamengo a pasa. Dus pa ora ku bi ku e laga bisa e tereno internashonal, e tereno tambe di loke ku nos ta hungando aki na Boneiru, bo bisa e ingredientenan pa bo logra semper ta disiplina, training, responsabilidat i skucha i no mete ku kos ku bo no mester mete kuné. Ku ta un futbolista bo ta hasi e trabou komo futbolista riba tereno, hasi esei bon. No bai sinta Diskutí ku niun hungadó, niun rèfri i no bai skucha niun fanátiko ni nada así. Subi ariba nan hunga bo futbòl i esun ku hasié mihó, nos sa bon bon esun ku tin mihó kondishon, ku tin mihó táktika ta esei ta sali e vensedor. I esei ta pruebá, bo mira ora bo mira ekiponan grandi hunga e ta pruebá. Caminda cu e weganan hopi biahu mira nan ta pareu, nan ta mesun duro cu otro pero esun cu mester faya sigur den defensa of ke faya den bolante ai nan e perde un bal un contragolpe hopi biaha ta pone. Ku un ekipo bon ta kai vensí pa un otro ekipo bon, pero tur dos tin e oportunidat ta si nan tin pifia nan ta kos. Solamente tin biaha bo tin hungadónan ku ta sobresalí ku bo ta mira ku kueste loke kueste e hungadó ei ta hasi su máksimo esfuerso tòg pa e hinka yega na e gol i eseinan bo ta haña pasobra tin hopi number dies E number nuebenan ku a demostrá esei atraves di dékadanan ku malanta chikitu mira semper e number ku tabata mas tantu ku bisa ku Rei Pelé a hasi famá ta e number dies i e number nuebe esei ta un number ku ta tei semper ku eseinan ta bisa ta e homber di gol mes ei e homber e ta manda un ladron den e wega di gol un ladron deportivo. Pasobra si bo pifia ken a mei dilanti nan, e ta e ta hinka gol riba di. Nos a konosé den e bo bisa den ekipo di Brazil un hungadó manera Romario, den e ekipo di di Uruguay un ekipo un hungadó manera Luis Suarez. I awor ki tambe bo bisa la kuinsa den un ekipo na Alemania nan, e polako ku ta Lewandowski, awor ki ta den Barcelona tambe bo ta mira ta hombernan golnan ta. I Messi tambe ta un tipi hungadó asina, anke ki ta karga dies o ki ta karga trinta, pero e tabata un hungadó tambe ku si bo deskuidá kuné dilanti gol e ta hinka. Nos tin tambe esunnan ku ta lusa awor ki manera un Benzema, bo tin un Benzema i bo tin tambe Un Cristiano Ronaldo cu na mi parecer, esaki ta mi opinion personal riba e despues cu Ronaldo a sali for Real Madrid, mi ta kere Ronaldo ainda el a scoge toch, mi ta kere na mi parecer mi ta haña cu el a keda den Real Madrid el lo tabata tin hopi mas gloria pa el a haci, pero ya esey ta Ta bida ta te ta scoge unda ke ta bay, bo no sa kiko a pasa, el a bay wisa Juventus, e no a luci, el a hinca gol si, pero tog e ekipo no a logra yega caminda ke ta tin ya el a bay Manchester, di caminda ke el a bin hopi hende por ta no sa, Ronaldo ora ke el a sali yong fe Portugal ta Manchester United a contratele, anto el a bay cu nan hoben. El a gana tambe un Champions League ku nan, i ainda nan bo bisa Real Madrid su bisa habri riba djel, el a bini Real Madrid i ainda el a lusi i krese bira un di e hungadónan laga bisa tòg di e último binti añanan aki segun un di e hungadónan mas tòp ku nos a konosé. Mi mes ta un hopi fanátiko di Cristiano Ronaldo ku ta un hungadó tremendo sigur sigur i bo mira su kopanan ku el a gana tambe Ta hopi di apreciá tambe e cu mesinan. Nos tin un Neymar cu con cu bay bien tambe awor aki e ta manera tog a madura. Pasobra Neymar e tabata tin un sistema di manera mucha mucha malcriá un tiki asina aki anto esey ta pone cu su futbol tin bia no tabata luci manera e mester luci. Anto e tin un caracter un tiki cosa tan violento mi ta kere. Kaminda ku segun e ñoe di maki mishi ku nene nada òf nan pasa banda di dje so e ta dal abou grita ku konei pero eseinan tambe no ta pasa mas pero tòg bo ta haña ku hopi bia e ta bai suela ultimo nan aki pasobra en bèrdat e ta peligroso dus nan ta buska tur manera pa nan Laga bisa strob'é di yega den un posishon kaminda ke por anotá. Bo tin esun tambe ku nos ta yama Mbappé, Mbappé kon yo mi esun Francia tambe ku ta un hungadó hóben, pero mi ta kere Mbappé a laga hopi bia tantu di parti su mayornan, hendenan ku tabata dirigí laga bisa riba e parti finansiero di djele ku ta konsehele ku kosnan, mi ta kere ku Nan tambe a strob'é mi ta haña di desoreá kua su boluntat, kono bisa su smak e tabata tin laga bisa pa bai ekipo, e ta tin gana di hunga den Real Madrid pero nan a keda kosa kuné ainda nan el a yega asina leu ku e ta praktikamente por a firma ku Real Madrid por a tum'el pero djainan Mi ta kere e asunto di sèn abri su wowo bèk riba e ekipo di Paris, na Paris Saint Germain el a keda einanan, pero awor ke tin basta doló e kabes den e ekipo ainanan i ku su futuro den Paris Saint Germain ta un tiki ferfelo. Pero eseinan nos lo por mira nan durante di dianan ku ta pasa aki. Asina nos ta haña dus tur e partinan i tambe bo ta haña ekiponan grandi manera Bo bisa Manchester United tambe ta un ekipo ku a e ta purba na bin bek pero el a kai basta kompará pasobra ta e ekipo top. di Inglatera e ta ta di Premier League ei ta un ekipo top e ta ta ku tabata duna bon bataya ku kosnan ei pero awor aki e e ta tambaleando un tiki nan pero e ta purba tòg pa ta den kuater seisnan ku nan tin na top na na Inglatera. Di Portugal nos a bisa masha pasobra hopi bia nos ta e parti di liga di Portugal e pa mira tambe pero ainda tambe tin un par di ekipo ku mi gusta sigur manera Benfica, Benfica, Porto e dos ekiponan tin un Sporting tambe ta bon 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 ekipo mes ku tin na Portugal i nos tin ku bisa e ekipo pa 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 nos bai riba e parti di ekiponan mundialnan mundialistanan bo ta bisa. E aña ki pa mi na Europa tin un par di ekipo hopi bon sigur sigur bo bisa i den nan bo ta haña Portugal sigur ku tin un ekipo hopi bon balansá e tin hungadónan ta hunga den diferente di liganan i kos kampionatonan na bo bisa na Europa ei i tin hopi di hungadó portugues i ta lusiendo. Wisa den Paris Saint Germain tin un par den Real Madrid tin den Barcelona tin ta hungadónan ku ta kresiendo awor aki mi ta kere ku tin ku tene bon kuenta ku Portugal sigur den e kampionato mundial ku otro luna aki nos taña i tambe bon Francia tambe tin un ekipo bon Spaña tambe su ekipo ta na Bélgika i nos papia di Hulanda Hulanda ta un ekipo. Mi ta mira de fuerte ekinan pero no sa pasobra semper Hulanda tabata yega fuerte un mundial anto aynan ta por ta biaha aki mi ta mira e diferente mi opinion personal mi ta mira e de fuerte pero por ta ora ke drenta den e kontiende e biaha aki anto e ta bay bira nè kontrario ke ta bay krese bira un ekipo fuerte laga bisa ku por yega tambe te yega na un final lokual ke la logra den su historia segun mi ta kibuka. Hulanda yega tres bia na bira subkampion di mundu, esei ta na shete kuater na Alemania, anto ku na shete ocho na Argentina, despues djai el a bai te el a yega te na 2010 na Afrika, el a hunga kontra Spaña, kaminda ku el a pèrdè kontra Spaña mes esei, pero por lo resto ta e ekiponan baltikonan. Eseinan tambe tin hopi ekipo bon, pero un pais mi ta kere ku den e mundial aki tin bai tene bon kuenta kuné sigur sigur ta e pais di Afrika ku su ekiponan. So Afrika tin un par di ekipo ku ta kresiendo, mi ke men semper nan tabata ta ei pero e biaha aki nan ta mustrando ku nan ta suma sumamente fuerte i nan a desaroyá hopi bai. So semper Afrika su ekiponan, su hungadónan ta hungadónan fuerte físikamente, ku tin resistensia masha masha grandi mes, solamente e e parti fini di definí den un wega asina ke nan tabata nan ta keda un tiki chikitu, pero awor ku bo ta mira ku mayoria parti di e hungadónan ta di Afrika ta hungadónan ku ta sobresalí den ekiponan na na Europa. Dus ainda no por ta bay tambe cu lo tin bon bataya entre equiponan ora cu e mundial cuminsa kinanan cu e 32 equiponan aki lo bay enfrenta otro. Y asina nos por sigui mira tambe, nos ta prepara y tambe mi tin cu bisa si tin hende ta interesa den bukinan, e bukinan di mundial, mi tin un connection caminda cu por haña e bukinan y esunnan cu ta interesa por tuma contacto cu mi. Anto e ora ei tambe e bukinan di mundial ku ta na kaminda nan por via di mi, mi por sòru pa nan haña e buki si nan ta interesá den dje. Nos no sa e buki tur mundial nan ta saka un buki ku e rekesitonan ta pasa i e loke nan ku bo por ferwagt ku di e ekiponan tur nan hungadónan nan ta menshoná nan kualidat unda nan ta hunga kiko nan hasi kuantu bia kiko tur e kosnan ei bo ta haña bon informashon. Pa ora bo ta volg e mundial bo ta bon informá tambe ku bo ta komprondé i bo ta gosa mas tantu mi ta kere di tur e weganan ku bo mira den e mundial binidero akinan. Otro kos tambe ku bo tin ku bisa si ku tin un par di kos ferfelu na Qatar e tin un ekipo mi ta kòrda su nòmber awor pero tin un ekipo ku si mi ta yera ayer òf ta awe madrugá nei bon nan oranan kaba ku a protestá kontra e sistema di ku na Qatar kon nan ta trata hendenan, sigur e hendenan ku nos konosé di e sierto géneronan, nan ta trata nan i e ta un forma, laga bisa, den un forma hopi diskriminatorio. Anto e ekipo aki kompleto. A protestá kontra di e kos. Mi no sa kon leve ku e por bai pasobra nan a protestá pero no ku laga bisa ku nan ta keda sin bai Qatar bai hunga bala pero nan ta demostrá si nan malkontento kaminda ku nan no ta di akuerdo i nan tin rason ta mon kaminda pasobra nos ta papia di unidat nos ta papia ku Qatar tin hopi kos si pero e lugá nos tin ku komprondé tambe ke lugánan arabe nan nan tin sistema nan sistemanan no awe. Tur hende sa, semper nan sistema ta ta ku riba e parti laga bisa humano sigur riba e partinan di ese genero ku e hende por ta, e parti seksual, anto ayinan nan por por haña ku hopi hendenan hopi biaha nan hendenan ta masha severo, nan tin leinan masha severo riba e kos. Ta tin un kos nan ta papia kuenta ku ta bai Qatar si bo no si e hende ku ta bai kuné ku bo ta kasá kuné, bo ta kasá bo no por bai kuné. Dus Mi a mi no bai masha diep den ku nei, pero ta kosnan rumores nan bo a tende ku ta kosnan ku ta tin nan bèrdat tras di djele si. I asina laga nos spera tòg ku e mundial aki, ku tin parti kontroversia si ku nele, un kos hopi grandi ta ku normalmente Den pasado semper ya pa e momentonan aki ya ta tin un o dos luna kaba ku mundial a pasa ta tras di lomba pero awor ki ainda nos tin ku bai enfrenta e mundial nos falta menos ku un un luna awor aki mi no kòrda e fecha presis ku mundial lo bai kuinsa pero ta prome ku binti nan mi ta kere si pero di novèmber òf ta mas prome mi no sa presis pero no falta masha. Pa e mundial wi cosa, ojalá, ojalá tur cos sigui cana toch den un forma optimal y cu tur hende por keda cu cabeza friu, pasobra e loke cu e, como mi caba conta e dje cu e e team Bali a e pais participante a reclama e cos ey, a protesta contra djele, e cosnan ey por bin trece nan cosnan basta un tiki vervelen cu ne, ojalá no, ojalá no, pero. Hendenan aki tambe di parti di e lugarnan i arabenan i nan ta masha estrikto tòg riba nan kosnan anto bo no por hasi wega ku e hendenan pasobra ta nan kerensia, ta nan lugá, bo ta bai na nan lugá dus bo tin ku komportá bo i biba segun nan. Si bo no ta gusta mi ta bisa un konseho lo bo keda bo kas, bo tin rason Veli. Si bo no ta gusta ami ta asina mi ta si tin algu ku ta prohibí. No, anke mi sa gusta, mi sa ki ta prohibí, mi no ta bai. I tin algu mi gusta ku mi ta bisa, no, tin sierto kosnan ta pasa, mi no ta bai reklamá, pero komo un ami no ta partisip'é, mi ta bai den djele paso mi no por kita e hende òf e pais ku su reglanan. Mi por bisa nan kiko nan mester hasi. I ta asina mi ta mir'el. Yo di, si, nos un oyente, Feli? Um, sí, bon tarde. Ok, ya. Bo ta den aire, meneer. Sí, aló, bo ta escucha mi? Sí. Sí, mi tin un pregunta na tocante e teamnan africano, no? Nan tin, um, mi no sa, nan no ta yegando, nan tin hopi aña ya cu nan no ta yega, bon, nan ta consi, pero tin pa hopi bia nan ta bisa cu e team africano nan falta disciplina of Tur hende ke hasi riba tereno manera nan ke of mi sa cuenta awor aki y tambe ta tin un otro cos cu nan sa bisa cu oye bia tribu cu tribu tin contra otro nan nan oye un pais e pais no por pone un un echt e ekipo cu ta destaca riba tereno sino cu tin bia bo ta yama cu tribu no ta kico no ta nan mai ke tende cu ta un tribu so ta bay of mi sa con e cos ta ki ki por splica esey. No, e bo ta bo ta cosa tin bo tin loke bo ta trese dilanti tin hopi validez en dje. Mi no ta kere directamente cu ta e falta di disciplina pasobra netamente esai ta un un pais Africa son cosanan atletanan ta hendenan cu masha disciplina. Mi por bisa bo cu ehempelnan den atletismo den coremento yo tin un meneer cu nan yama Bikila Abebe e homber ke a core na e olimpiada di Na seis kuater mi ke sa na na cosa bo bisa na Roma, na Italia Roma, anto e tabata deskonosí ke men nan ta tin atletanan grandi bo bisa manera Zatopek nan kiko tur e hòmber grandinan ei a kore den e maraton ei ora ku nan verwagt un di e grandinan ei na kabes pa yega nan ta mira un kompai ku lo skur delegá asina ke pia bou. E gai ta bini. Anto aina nan a haña e nòmber di African Runners. Loke ora nan mira bon ta Bikila a bebe i ka kore i gana e kos i despues di dje tabata tin tambe un otro afrikano ku tabata yama Mamo Wolde. Tambe ta un atleta grandi i awor ke den den mundialnan òf den olimpi weganan olimpiko e afrikanonan aki ta tremendo mes hendenan aki ta den karera. Den futbòl Mi ta kere ta disiplina, mi ta kere si e parti bo ta bisa di tribu ku kosnan ei por ta esei si por tin su kosnan ku ta ku ta no ta kuadra ku nan. Oyente bo ta den airu. Si, bon, meneer Christian, ta mi mes atrobe. Angela, lo mi ta referi foral den e por ta den disiplina individual si, pero por ta den disiplina ora ku ekipo afrikanonan ta huntu. Kont ainan e disiplina no kisas no t'ei of ke mende komo konhunto ke mende komo di ora nan ta riba vèlt kada un ta ta skucha loke trenador ta bis'é of esei. E bo por tin rason tambe ainan si bo por tin rason pero bo sa tòg m'a mira e hopi di ekiponan ei m'a mira nan hunga bala i tòg mi mi no a sintié pero por ta si abo ta un tiki mas leu ku mi ku kosnan ei pero Fe e prome bia ku mi mira, mi mira nan hunga pero mi a tende di nan, e prome team africano ku mi mira hunga den den un mundial ta Cameroon. Pero pa ami un ku a participa na 74 na Munich tabata Zari. Anto Zari ki el a presta asina leu ku el a kai kaminda ke mester a enfrenta Brasil i Brasil mester a gan'é ku score di tres nada Pa asina Brasil por ora clasifica pa bay laga bisa semifinal den e mundial di cosena. Anto e ta un wega masha masha pecular e wega ei tabata ta caminda cu mi ta corda nos a tin un narador cu mi a gusta masha cu a inspira mi tambe pa no pa nara pero pa mas tanto comenta cu tabata yama Jose Carlos Mota Mayor mi kier sa mi ta yama ta di gigante rumbo nan ku kosnan ei e tempu ya anto shete kuater nan anto nos ta skucha futbòl si pero na radio anto mi ta kòrda e pida ke masha bunita mes ku kaminda ke guy ki lo ta bisa Brasil ta e uniko ekipo ku a keda na Europa tur otro ekiponan di nos aki banda nan a bai kas kaba anto e ta bisa. Arriba el equipo de Brasil, arriba el equipo de Brasil, Brasil contra toda Europa, cu kico anto nan ta gana dos nada, wega ta den cabo cu cos nan, nan mester di un gol mas pa nan por clasifica, anto ki a pasa? Esai ta na e era despues di Pele, no, setenta nan a gana nan Julius Rimet na na Mexico, anto ta net e era, anto den esai ta tin e hoben ta hunga na Mexico tambe cu yama Rivelino, cu ta tin un lens mortal. A bini un tiro liber, anto ta bisa tur e hungadónan di di Zare ku kiper ku kos tur dje su hungadó ta pará riba e liña di gol pa nan wak pa e bala no drenta den e gol kon ke sea nan sakeo. Bo komprendé? Pero kon ku bai bin riba e liña nan mira un buraku son wèro bou meimei pi un o dos einan nan ot e bala ta asina duro el a dal den nan pia pero parse bai den gol. Asina ei Brasil a klasifiká den e kos ei. Dus mi ta kere. E lokenan ku ta kose ta lokenan ku nos tin ku bai wak i tòg analisá ta pasobra mi sa asuntu di e buki tambe lo ta bon pa meneer por busk'el tambe no bo ta haña mas informashon riba esei i buska so awendia bo sin asuntu di google ku kosnan tambe bo ta haña informashonnan ku bo ta haña nan ku lugi detaye awendia dus bo por bo opinion e ora ei ta konta mas kisas e ora ei bo ta hopi laga bisa bo ta informá ku datosnan korekto. Ku bo por opiná riba dje lei mas bon. Pero hopi danki pa e tòg e loke bo a trese dilanti, pasobra nos por a trese tòg un pida di historia di di futbòl sigur di mundialnan ku a sosodé. I asina nos a sigui dus e ora ei nos ta spera tòg éksito na nan tur. Nos tin e parti di Oseania Ku ta hasi mi ta ekiboká Australia ta tin e biaha aki nos tin e parti laga bisa di parti Asia na tambe ku nan ekiponan foral e ekipo di semper di Hapon semper ta un ekipo ku ta duna hopi bataya den weganan di weganan laga bisa di kos di e kampeonato mundial di FIFA aki hopi biaha di nos aki bou nos tin ku bisa ekiponan ku ta duna bataya bon ya semper nos tin nos tradishonal Brasil, Argentina, bisa Uruguay i asina e biaha aki nos tin un pas aki nos ta haña Chili nan aki tambe tur esei nos tin nos parti tambe bisa Colombia di parti di Concacaf, Mexico ta esun ku hopi biaha ta sobresalí mas tantu den e parti di Concacaf. Awor nos tin Mexico atrobe den, nos tin un. Canada tambe. Nos tin diferente di ekiponan kaminda ku nos por mira bek ku tòg un mundial hopi ku nos ta yammer ku Colombia no ta den e biahe i un ekipo tambe wi gusta di Europa ku ta Italia. Ta pa di dos biaha wi bisa Italia tambe ta kai for di mundial. Pero esei mi ta kere debí tambe tòg ku si un ekipo, un pais no krea su hungadónan i kuida nan bon, mi ta kere ku hopi bia nan ta kai chikitu. Pasobra no lubidá otro ekipo na paisnan ta krese no. Paisnan ta krese, krese sigur sigur. Manera ku bisa un ekipo manera Brazil ku Argentina, e dos ekiponan aki tin hopi hopi hungadó i nan ta kuida nan hungadónan bon i nan tin talentonan. Talentonan ta nase bo bisa den kada epoka bo ta haña bo ku tres kuatro talento sigur unu dos ta progresá nos ta kòrda hopi den manera bo bisa un Argentina ami ta kòrda bèk den mi konosementu mi ta tin e tempu bo ta ni nase mi nase ainda un Alfredo de Stefano pero komo a mira su kosnan kila hunga pa Argentina Alfredo de Stefano ta un hungadó di bala grandi argentino ta hunga tantu pa Colombia. El a hunga tambe pa Spaña den bisa caminda e ta matricula y e ta bira ciudadano di e di e pais tambe asini. Dus asina nos ta haña hopi di e ekiponan di nos aki bou tambe cu semper ta prevalece. Un cos ta hopi remarcabel pero ta berdad, ami semper mi ta bisa dor mi a studia historia di e futbol di Brasil y automaticamente mi a studia tambe e historia di mundialnan. Brasil ta e úniko ekipo ku te na e momento aki ta partisipá den tur mundial. E uni uni úniko ekipo. Anto ami sa bisa hopi biaha nan ta puntra mi si kiko Brasil, mi ta bisa wak si bo konosé Brasil su futbòl su historia bo konosé historia di mundial. Si bo konosé historia di mundial bo konosé Brasil su historia di futbòl pasobra nan dos ta igual ku otro. Pasobra nan a nase huntu, nan a desaroyá huntu, semper nan a keda huntu. Na p'esei Brasil tambe pa e parti ei e tin su hungadónan, e hendenan den nan genio nan tin e kos kaminda ku nan pa nan ta imposibel pa nan keda for di un mundial. Entonces nan ta hasi tur nan esfuerso, hungadónan ta dediká ku amor tambe na e kosnan i den pasado tabata asina ku tin ekipo ta yega mundial nan por laga e gana nan ta preferá pèrdè mundial pero si nan por hunga kontra Brasil i si nan por gana Brasil esei ta e kos mas grandi pa nan paso e Brasil tur kaminda ta tene Brasil i sigur despues di ora ku Pele a nase na 58 mi ke men den futbòl entonces Pele in 17 hungadó mas yòn den historia e tempu ya. El a na Suecia, nan a hunga i nan a kaminda ku nan a gana nan promé, na 58 nan a gana nan promé Kopa Mundial, ku tabata un kos masha masha tremendo, kaminda ku ta tin ekiponan grandi e tempu eso. Suecia mes tabata un pais di futbòl grandi, paisnan Baltiko, bo tabatin Alemania, i bo tabatin un Francia tambe ku Luis Fontaine ku tur e kosnan aki ku a desaroyá un futbòl masha grandi, pero ainan Brasil a bini ku un futbòl di un otro sistema ku nan mes a krea i nan a sigui ku e futbòl ei tambe. Pasobra despues di 58 nan a bai nan a kohe sigui atrobe na 62 nan a kohe na Chile atrobe, despues dje ainan nan a bini na seis seis na Inglatera ainan nan. E un ekiponan Baltico nan mes y tambe un parti di ekipo di di Portugal cu a bo bisa tin varios den hungadornan bo bisa un hungador sigur e tempo e grandi den Brasil a aynan tambe a wordo manca cu tabata bo bisa tanto Pele como un hungador manera Garrincha e tempo ey enton Brasil a cay for enton aynan nace tambe cu e ekipo di Portugal caminda cu bo a haya Eusebio tambe ta un strea grandi. Na Portugal tin un statua grandi di Eusebio, ku tabata un hungadó di bala afrikano ku ta bini di Mozambique. I asina ei bo ta tin tur e deportistanan ku a lusi den e kosnan. Asina ei Brasil a sigui tambe bai, e ta e úniko ekipo E uni unico ekipo ku a partisipá te na e momento ku ta partisipando den tur mundialnan ku tabata tini. I mi ta bisa no ta por nada tampoko el a yega asina tantu final i ke el a kue su di sinku kopa kaminda ku ya. Nos a verwacht ku laga bisa den añanan ka pasa el a yega sierto finalnan pero el a pèrdè tòg. Wisha un bia kontra Francia mi amigunan tin un tremendo ekipo pero Francia a demostrá einan tòg ku nan Zinedine ku nan Ribery nan aki ku tòg nan tabata un mihó ekipo kompará riba tereno i no lubida shonnan nos no tin ku lubida ku tur ekipo tur hungadó i bala no den futbòl so den tur deporte. I den bida, nos ta lucha pa nos bai dilanti. Nos ke ta mion, nos ke ta bon. Anto esai ta pone ku hopi bia den e kaso ku nos keda na futbòl, ku bo ta haña ku ekiponan ta desoreá bai, bo ta haña ekipo chikitu. Ma mi a kaba splika den promé e asuntu di Aruba por e asuntu di Vitesse. Pasobra ekiponan ta bin bèk, hungadó hóbennan ta bini, dirigentenan tambe ta kambia, e sistema ta bira un tiki mas moderno. Anke ku mi tin ku bisa si ku personalmente mi ta haña ku tin sierto reglanan ku nan ta kambia ku mi ta sinti mi masha kontentu nan pero who I am bo ne ken mi ta pa mi bisa ku no pero kon tal ke ta keda paden ke ta e masa gust'el e ta ok pasobra manera bo bisa manera e asuntu di var mes e asuntu di var e ta bon bèrdat si pero tin ora bo ta mira e ta kita un toke Di e e naturalesa real di e futbol. El a bira mucho mechanis. Anto dikon e kos aki a bin atrobe? Mi ta bolbe splika e koki. Dikon nan a bin ku var? Pasobra na e mesun aña seis seis na Inglatera ei, kaminda ku bisa Inglatera a gana di Alemania, anto ta tin un gol ku a krusa liña, pero nan no a fluit e gol. Anto esei a pone tambe dado momento ku e ekipo di Inglatera a bira kampion na aña seis seis. Anto ta bini otro kos tambe, e weganan simultaneo ku ta wòrdu hunga atrobe ta bini kaminda ku bo ta haña na seis ocho Atrobe bo ta haña Brasil den kontienda. Brasil ta e úniko ekipo tambe ku a sali na di tres lugá den e mundial ei invikto. Ta promé bia un ekipo ta bira invikto, pero e no ta kampion ni e no ta supkampion, e ta e ta na di tres lugá. Dikon? Pasobra ainda nan ta tin atrobe Peru ta bini aden ku Argentina mester a gana Peru pa el a klasifiká e mester a gana Peru un shete nada nai. Anto ainda nan parse ku nan a na Argentina gana Peru shete nada pero fe tempo nan a bisa si ta apendi hisa medio pia pero parse ku e lei di karma a funshoná i nan no masha akuerdo ku e lei karma pero el a funshoná si pasobra ta hopi aña despues Peru por a yega un mundial atrobe i asina nos por kombersá hopi di e kosnan aki bai Antonio na liña Feli sorry sorry oyente ora mi kuminsá papia dispensa bo ta na liña. Ah, este, eh, eh, no, no ta, door mi ta riba WhatsApp, no ta problema. Sí. Aló, ta escucha mi? Sí, dal bai. Sí, ah, mi tin un pregunta. Mi ta haña ku mi mi ta haña ku hopi bia pa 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 bienestar di e e futbol, pa e futbol kore mas tantu, ta pone, ah, por ehèmpel, reglanan ta bien serka awoki, offside pasivo, offside pasivo, e bala dal, pone, Pa e publico e ta bon, pero por ta pa e refri me, e ta bai complica mas. Ki ora, of ki ora e bala ta intencional, ki ora ke men e, e ta keda, of la misa e offside, e bala dal na ki, e refri, everything tin bai mane, nan misa, e, e, e tin bai kibra su kabe me pa, pa wak, bon, e danki jo pa e bar si, pero misa ki ta pensa, por ehempel, e mene Cristian ta pensa di e, e tornomento na e, na e reglanan. So e refri pa nos ke men pa e fanático di futbol e ta bon pero pa e refri e tin bai kibra su kabes mas tantu e reglanan si e tin ku bai e tin ku bai determina loke e ta kere. No, bo sa bo tin bo tin rason e ta e ta bèrdat loke bo ta bisa paso bo ta kita sierto outoridat personal humano for di e e arbitro pero no for di arbitro so for di henter evenemento e plus e fanátiko. Pero esei ta pa yuda pa no bi e kosnan, pero mi ta kere e refri no mester si ta un refri bon, si ta un persona, no e refri strong, un persona ku ta korekto, ku tin bon disiplina, ku konosé su reglanan bon, ku sa ku sierto kosnan por faya ku kosnan i si e ta di buena fe mi ta kere e no mester sinti su mes desapuntá den e kaso ei pasobra el a aktua di buena fe. Esei mi ta kere. Bo siña den liña, Feli? Oyente bo ta tin airu. Bon tardi Eddy, ta Roger. A si pregunta den Despues e ultimo yamada di e oyente arbitro si nan a siña bai full. Awor ku tempu riba un E telefon ta tende, bo ta tende malu Roger. No se skucha bo bon. Awor si? Si. Ok, bon, awor si. E ora ei desaroyo ta sigui far pero e kosnan nos a sigui desaroyonan ei esnan ku ta envolví, pero riba un tereno ta e arbitro ta e su máksimo ku ta dirigí e wega. Awor un rèfel no no por fluit tambe ta den un penalti, ora si e ta hopi malu den su stòf, si. Pero ke ben di den duda ami por bisa ku si pasobra desaroyo bai laga mi den sentido ku fásil ke kosnan asina aki. Pero ora ku tin duda e falta yuda si, pero punto ta ku mester respetá outoridat, no abri dos otro outoridat, si. E men di e rèfel mester hasi su trabou shen shen, humanamente e no por faya si, pero e ora ei e faya no por ta un penal a mester lei, nunka mi bida mi tende un penal a mester lei, òf e mester bai bon. Punto ta, mi ta desvia un rato pasobra pa mi parti mi a mama gai dos dia tras otro, mi no a mama gai awe, e men di mañan Dios ke. Mi ta desea tanto Flamingo ku Real Rincon, ambos ta tur dos awor ku ta subcampeon, di mañan Dios ke nos tin un campeon, un subcampeon. Awor ku nos tin dos subcampeon. E mi ta desea éxito na ambos ekipo. Sí, tantu na Real Rincon, mi ta hasi apelashon den bo bestuur di Real Rincon, fanático di Real Rincon, bestuur di Flamingo, fanático di Flamingo, sí, laga emocion, no laga emocion dominá. Anto un yamada na tur e hugadónan di Real Rincon i Flamingo, demostrá klase di futbòl mañan, pasobra e kampionato ta kaba felismente, sí, pasobra Bos Boneiru a karga henter e transmishon durante e temporada. Mende hungadónan di Real Rincon ku Flamingo si saka kara di Bos Boneiru, saka kara di fanátiko, saka kara di Boneiru. Anto finalmente mi ta deseá si sea ta Flamingo ta kampion òf Real kampion pa nan dos huntu por dròp tòg rònt di Gran Boneiru, rònt Boneiru. Anto piloto ku no ta Real Rincon ni Flamingo e ta e promé pará den e portugues di dos den opstok ku bandera di Flamingo òf Real Rincon ta kuminsamentu e final. E gusta opstok e gusta wak e bandera pa su atrás. Hopi bon. Señor Mau danki na nomber Feliciano. Hopi bon. Hopi danki Roger pa bo kosanan ku bo bon deseonan bo bin kuné. Mi ta uni huntu ku bo tambe. Mi ta bisa e mesun kos tambe na tur tur Fanátiko, hungadó, ekipo, kual ke sea. E loke ku Roger bisa e laga nos purba pa nos hasiel un optòg di e dos ekiponan huntu, ku tur fanátikonan, ku tur hende pa mustra nos unidat, pa nos mustra kiko ta unidat den deporte nos por hasiel. Pasobra den deporte nos no mester tin miedu di otro, nos no mester ta kos sano e ta, i si nos hasié bon, mane mi a splika e parti di arbitro ke manera puntra ei, si bo ta aktua, bo ta un persona ku ta aktua. i bo tin fe, bo tin fe i bo ta kere di bèrdat, lo bo mira kosnan sosodé, lo bo mira milagernan sosodé. Sigur, sigur esei ta. Tuma esei di pa mi, pasobra sigur ta partinan ku mi mes a eksperimentá den mi bida i mi tin ku bisa ta esei nos a haña un lugá dushi i felis ku nos por biba riba dje, nos tur huntu di Kua rasa ku nos ta, di unda ku nos ta. Pa mi ta konta kuenta di rasa, mi ta konta kuenta di nada di esei. Ami ta konta hende, hende. Anto esun mes ku bo ta bisa ku no ta masha kos ei, bo mester stim'el ei. Stima. Su stimashon no. Hopi bia stimashon ta e stimashon ku e Kreador tin pa nos, ku el a duna nos. Esei ta stimashon. E otro parti di e stimashon den mundu djawendia, ku ta semper ta tei, pero awendia ta prevalesé hopi, esei ta un parti masha bunita tambe, pero nos mester tin hopi rèspèt i disiplina pa no anda ku nel. So si nos no anda ku nel, mi ta kere esei ta un parti ku tin e mundu den e posishon ku e ta awendia. Mi ta keda te akinan baha, shownan, éksito pa mañana tur e ekiponan, éksito na Boneiru kompleto, laga nos komportá bon te mañan ku Dios ke. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga deman di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spa Boreal kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spa Boreal. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor a trata bo na Loteria Spa Boreal. Suerte pa awe! Na nòmber di Loteria Spa Boreal. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ten trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon, pa bo ten super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei, Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webonan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y bentana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y bentana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea, mas ku klaro nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbidá ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas Surinaamse eten, ay malas di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ayayay, dushi mes ambo. Munda na malas Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esu si e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki ambo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushina mes, anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz einan kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm sukulento. Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta ole malu, e ta ole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no mira ku ay esta un holo, amo esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon, Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi para te kieto ambo. tienes suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. Chip of swipe y dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chip caminda. Swipe no tin nodi cash. O tin cu chip. Chip of swipe y dal bo smile. Di MCB. Ban yuda Selibon mehora su servicio na cliente. Selibon den su afan pa mehora servicio na abo como nos cliente, ta invita bo pa yena nos encuesta cu chance pa gana premionan fabuloso. Entre 24 di october pa 4 di november, lo bo ricibi un carta di Selibon na cas caminda nos ta invita bo pa yena encuesta aki. Bo tin chance pa yena encuesta aki te cu 14 di november 2022. Ban sigui yuda Selibon mehora su servicio y tene Boneiru limpi. Yena encuesta y gana premionan fabuloso! Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djaweps 27 di october. Poco poco yegando fin di luna dies, faltando cuater dia mas pa nos yama luna dies di 2022 tambe ayo. Un aña cu nos a cuminsa, por cierto cerrando un episodio basta pisa di covid nos tras cu e perspectivanan cu covid a bay laga nos, cu nos nos por normalisa atrobe, pero aparentemente No ta asina. I awe nos ta bai papia ku dos persona ku ta serka nos, Dòkter Sally Puriey, kende tabata traha pa gobièrnu, pero ta bai awe no ta den e kandidat ei, pero komo médiko, i huntu kuné Joey van Slobbe, ku mi ke pa e bisa tambe presis un ratu kiko su funshon ta den OLB. Bon tardi promé, bon bini na bosan. Bon tardi. Bon tardi nochi, bon tardi. Si, Joey. Si, steek van wal. Ah si, ok, mi funcion ta consehero di maneho di malesanan infeccioso. Ok. Dus y banda di esey mi ta coordina diferente proyectonan di vacunacion tambe. Di vacunacion en general? En general, e programanan cu nos tin cu ta structural, ta structural. Nos tin papia di dje. Ma cuminsa cu nos mundo a kere cu het is afgelopen. Ma ta esei so, no ta asina. Kiko ta pasando? No, e virus, laga nos bisa e virus di covid, e coronavirus te ainda ta circula. Anto, segun nos sa, cada bes el a cambia, cambia. E ta muteer, e ta cambia. E ta muteer, palabra holandes. E ta cambia y awor aki esun cu ta moviendo den henter mundo casi y cu ta un tiki dominante ta e Omicron. Omicron, ok. I nos ta mira ku e bakuna ku nos a pasa promé no ta duna Bastante protekshon pa e Omicron, pasobra e Omicron ta sigui krese, althans ta sigui plama, plama, laat ons bisa asina. Anto p'esei a bin ku un bakuna nobo, un otro, un kaminda nan a pone e pida di Omicron serka e bakuna original pa pasa e hendenan un bakuna mas. Ta p'esei e bakuna aki, nos ta bisa bakuna di ripitishon, pasobra e ta bai duna bo un protekshon kontra e Omicron ku ta dominante awor aki. Pasobra kasi tur hende ku ta ku tin corona awor aki, kasi tur ta e Omicron ta e problema. Pero bai bek un ratu, era ku nos a pasa e prome Pfizer prik, despues a bisa bo si a pasa e di dos. Pa mas proteccion, sigur pa pa bo mes proteccion, paso bo no ta strob'é di plama si e e vacunacion e tempo ei no ta strob'é di plama tòg? Dus e e ta por a contagia hende tòg apesar ku bo ta bo ta vacuna. Despues bin ku e booster. Tòg splika e tres ta ei ta kinan ta ta? Mi sa ku ta bo ta splika ma bo sa fala yuda otro. Ja, nos tin, tin e promé esei tabata e baseserie. Tabata dos, esei ta, nos ta yama esei e baseserie. Despues a bin e booster. E booster ta manera, e ta yuda pa e antikuerponan den bo kurpa bin bèk riba e nivelnan mester ta pa duna e protekshon máksimo ku e vakuna aki por duna. Dus esei, despues a bin unu mas i oké nos a yega na e esun di repetishon ku ta un tiki otro manera Dokter Selly a. E tin un ingrediente otro den dje. Spesial pa e variante ku ta sirkulá awor aki. Oké. E variante ei, bo dena bo ta bisa e ta mundial, kon fuerte e ta serka nos? Tin sifra kaba? Na e momento aki e ta e ta e ta rustig. Nos a mira mas kaso un par di siman pasá. Siman siman pasá nos ta wak bèk kada bes e siman pasá. Dus siman pasá tabatin diesshete, e siman promé ku esei 31. Dus nos ta mira un bahada si, mesun kos ku ta pasando na Hulanda. E tambe a e kasonan a baha. Pero tambe tin hopi hende ku ta hasi self test ku no ta bin test na e teststraat na Bonlab. Dus dus nos sa ku tin mas Lo tin mas, kaso, pero lo tin mas kaso. Oké. Awor ki ko mi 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 ta dòkter natural. Bo tin covid, omicron, i bo ta nos ta enfrentando un periodo di grip. Nos ta mira, ta uno nos ta haya e diferencia. Cu ta gripe of omicron. Juist esei. Esei ta net, e ta toevallig cu cu net ta e mesun luna, Temporada. mesun siman nos a cuminsa tambe cu e angua di repeticion. Pero nan ta dos cos completamente diferente. Diferente, si. Anto pero dunando esun di grip cu normalmente ta tur aña, cu ta cu ta bini bek tur aña, bo sa mi tope ora cu esun di cu e grip di omicron ta. Sorry, e grip no, e mutacion, e cambio di e virus di covid. Asina Pero bai? no semper ora cu bira un tiki mas, laat ons Friu. bisa, friu, e virus, tur virus mes ta haña chens Di di biba. biba, Ok. laat ons bisa. Si. Anto, toevallig e temporada ei ta cay pa tur dos ta mesun cos. Ma como digo? E punto ta cu e simptomanan di corona tambe ta un tiki igual cu esunnan di gripe. Ma como Dus, digo? anto, bo no sa kico bo tin. Sí, Dus si bo ta malo, por ta mihó bo haci bo zelftest. Pero hopi hende no ta haci zelftest, nan ta keda pa dentro ora nan recupera. Remedi Anto, cas. yes. Anto, nos no sa di berdad mes ta cuanto positivo tin y con grandi e problema di e virus ta riba Bonaire. Na Hulanda nan ta haci test di e rioolwater, pero e riool ta aki ta den bo beerput e bay nan por pasa tur cas. Dus nan ta haci, anto nan ta haña toch un indicacion con grandi e cantidad di virus ta cu ta circula. Aki na Bonaire nos ta Nos ta mará na e test. I si hendenan no bai test, nos no sa kuantu hende tin e virus. Ku ta ora bira ègt malu. Ya, si nan no bai test, anto ya, anto ora bo no sa kon grandi e kantidat di virus ta ku ta sirkulá riba Boneiru. Ami komo laiko, mi haña aweró tosa, nan nishi kuminsá kore, piki dolor di kabes. Mi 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 kita e sin, mi tin tin diferensia den e dos sintomanan si? Un ta mas fuerte ku otro, un ta duna mi diarea por ehempel y otro no, mi sa. No, e sintomanan ta parse hopi. Nan ta parse otro bes koho. Si, si, si. Ke bes su kos, tosa? Si, tosamento, keintura. Hopi bia grip ta kuminsá ku keintura, mesora, dolor den bo spiernan, dolor di garganta, ya, e tosamento. Dus e peliger di grip ta ku bo por haña komplikashon, ku ta longontsteking, pulmonia, di dje. Si, por ta espesialmente pa e gruponan di riesgo. Esei ta hopi peligroso. Ok, ke men e riesgo di e grip normal versus e omicron. ta sintá den e pulmonia? Es un ta okashoná e pulmonia mas lihe ku e otro? Tur dos por okashoná pulmonia? Tur dos, tur dos, si. Pasobra mi mi a tende e palabra long covid. Mi a tende nunka e palabra long griep. Pero long covid no tin nada di haber ku e pulmon. E bo ta tin last di e pulmon si. Long covid ke men di ku bo ta keda ku keho di mará di na e infeccion cu bo a haña un largo tempo. Por ta mi a haña covid, mi a bira bon si, pero mi ta keda cansa, mi ta keda cu yen di simptcosnan cu hasta mi no por funciona. Anto esey ta esey nan bo yam'e long covid. Cientificamente nan ta yam'e post covid. Pasobra e sintomanan cu ta keda despues cu bo a cura. Ja, pero tin hopi hende door di long, nan ta confundí long cu cu long cu pulmon. Sí, sí, ta esei. Esei ta logis, esei ta logis. Pero e punto ta pasobra nan ta keda hopi tempo. Anto nos ta, por ta nos ta bagatelisá esei, pero tin hopi hende cu despues di un infeccion di covid a keda a keda cu hopi, ya bo mes sa, tin ora bo ta sinti bo cansa, bo no sa dicon, anto ya nan ta. Mundialmente un riba sinku, dies te diesinku te binti por siento di hendenan kaña covid a keda ku long covid. Ento e e temporada por ta tres luna, por ta kuater, pero por ta mas tantu. Dus ami a topa un hende ora pas ku ta un aña despues ku laña covid te ainda tin problema. Tin hopi conspiracy teoria, hopi mitologia. Awor aki bo ta tende atrobe e historia cu Pfizer mes a sali declara cu e test di e preke no tabata suficientemente di test etcetera. Na New York a caba di sosode un caso caminda cu hues a ordena pa tuma hende bek na trabao, paga nan pasobra a kita nan afe trabao onterecht pasobra nan a nenga di prek etcetera etcetera. Unda nos, ki ki nos tin ku tene nos mes di aki nan? Ja, zeker nos e situacion di Merca e ta otro, Otro, si. aki nan. Ja, nos ta haña tur nos e vacunanan cu ta di Pfizer so na momento aki for di Hulanda, for di RIVM. Y tur cos ta bay via un conseho di RIVM? RIVM y e organisacion cu tin di di salud na Hulanda, e Gezondheidsraad. Oké, ke men nos ta, nos, te nan nos tin ku tene nos mes ku e informashon ku ta sali djei, no e otronan. Tin agencianan di Europa ku ta aproba e prome i ta wak tur e data ku tin. Despues ta e organisashon den Hulanda mes, e Gezondheidsraad, Consejo di Salud tambe ta wak e i a base di e desishon ta wòrdu tuma si e vakuna tin mag di wòrdu usa i pa ki gruponan e ta mag di wòrdu usa. Nos ta siña For di e echo ku e biaha si e bakuna no ta obligatorio, ta un lès òf ta normal ku e no ta obligatorio e biaha? Lès mi ke men ku biaha pasá mi sa mi ta obligatorio te ku reisverbod mi men nos nos tur sa kuantu problema e kousa. Bo no ta tende wòrdu papia di esei. No, pero te ainda tin, ta depende di pais ku bo ta bai. Sí. Si bo bai Merka, Merka Ainda tin, Merka. Merka tin su mes eksigensianan. Si bo bai un otro lugar, laat mi bisa Italia, you name it, tambe tin su mes eksigensianan. Dus por ta te ainda No, tin pero nos, mi ta pais. bisa mi ke nos. A nos, seka nos, ya, mi no tin un kos ku bo ta bisa ku bo mester tin bo bakuna pa bo drenta Boneiru. Te bent un choice, un beleidskeuze esei ta di kada pais. Ya. Korekto. Kada pais ta hasi loke e ta haña ta bon. Si, oke, ke men, i nos no tin ningun nesesidat pa hasi awor. Ke men e bakuna aki no ta obligatorio. Korekto, si. Korekto. Oke, de kon bo ta Pero konfia. niun de bakuna no ta obligatorio. E kos ta, e bakuna bo por tum'é, i si bo tin pregunta over dje, bo mester hasi bo informashon te esei ta e kos ku bo tin ku hasi, laga un hende splika bo ta kiko e ta enserá, anto bo ta tuma bo choice. Niun hende por bisa bo tin ku tuma e bakuna. No, bo tin rason. Bo tin m'a formul'é robes. E tabata, e tabata bo tin ku tum'é, e tabata si bo no tum'é bo tin problema. Ya, pero te ainda por ta asina, pasobra ta depende unda bo ta bai. Bo ta komprende bo, si. Ok, ku esaki no ta, no ta e no ta. Ki dia e programa ta start? Programa di vakunashon? Di, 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 tin un spesial programa ta bai start of? No, nos a kuinsa ku duna informashon na radio, pero fe dia diesinku a. A bakuná e promé hendenan kaba na Boneiru. Dus nos tin. Di di oktober. Oktober. Dus tin dos siman, dos siman kasi ku ya kaba nan ta bakunando hende. Anto ta bakuná djaluna ku djamars na Club Chines banda di La Sonrisa Ballpark fen nuebe or te diesdos or. Anto djaweps na Rincon fen nuebe or te diesdos or i djasabra na SGB for di nuebe or te kuater or. SGB na kua parti? Skol, skol. Es un. Liceo o? Calle Corona. Calle Corona, ok, si, ok. Den su aula. Si. Su aula. Den su aula. Anto, m'a comprende ke biaha aki si boso ta tin un kantidat limitá of un kantidat determiná ku ta bakuna pa biaha, trinta pa kuarenta hende of no? No, no, por ta splika mas mihó pasobra e ta e parti di vakunashon. Ta un un kantidat limitá, pero biaha pasá nos a choice pa tur hende bai seka un hende ku ta bakuná tra den e skòt ei i ta bakuná un pa un. Awor aki debí di efektividat nos a pone nan riba un rei, dus nan ta wòrdu bakuná. Laat nos bisa den grupo, anto esun ku ta bakuná ta pasa e hendenan langs, ta pasa priknan, nan ta keda sinti nan i despues di diesinku minüt nan por bai kas. Ya. Ma komprende ku bo por bakuná na kas tambe? Tambe. Si? Anto kon esei ta bai? Bo tin ku pidi? Bo tin bo tin ku yama sero ochoshen sero ochoshen, anto bo ta hasi petishon pa wòrdu bakuná na kas. Ok, tin un par di preguntanan ku mi a nota pa mi puntra pa tòg e programa tin un su efekto di informashon. Ki ta e funshon di angua, Bianchi? Ki funshon e tin? Pa duna e protekshon kontra e Omicron mas tantu. Pa bo mes? Pa bo mes i pa otro tambe, pasobra pa esunnan ku ta vulnerabel, pasobra Omicron no ta hasi bo asina malu, pero esei te problema ke ta bin kuné, pasobra bo ta pensa ta leve, pero si toevallig bo infektá un hende ku Tin otro malesa bou di dje por tambe por ta fatal. Dus manera di grandi tur esnan ku ta vulnerabel. Pero desi e siguiente pregunta, pa kua pa kua bo sa tin un grupo di enfoke spesifiko pa kuminsá kuné? Un doelgroep bo sa ta kuminsá kuné? Si, nos a kuminsá ku ochenta plus, pasobra nos sa ku e grupo ei ta ta hopi vulnerabel. Despues setenta plus i aki sesenta plus i tur e personanan ku ta kai den gruponan di riesgo bou di sesenta, pero pariba di edat di djes dos aña. Ok. Ku malesanan króniko. Ku malesanan króniko. Lógiko, diabétiko. Si, ok. Pulmon. Kiko ta e kehonan ku tin ora bo kai pasa ku omikron? Ki bo por bo por haña? Ya, tur kos ku san bo por haña nan bakuna. Bo por haña un tiki doló na bo brasa, pero Ta algo ku ta normal. Normal. I tin hende ku ta reakshoná su manesé tambe ku un tiki doló di kabes, un tiki kentura. Pero si bo tuma un paracetamol ta un kos di un dia, despues di un dia e ta. No ta bai. Ok. Na Boneiru hopi hende pasa e di promé i di dos angua kaba kontra korona i e booster. Awo ta e rekomendá pa bolbe pasa angua kontra korona. E asuntu di pasa angua kontra korona no ta kaba nunka. Maar e por kaba bèrdat, pero no ta asina ta pasobra e virus ta un virus nobo, e ta kambia kada bes i si nos mira ku nos ta pasando bakuna di grip tur aña, tambe pasobra kada bes e virus di grip ta kambia, anto tur aña e temporada ku Ta temporada di grip, tur hende, tur e hendenan vulnerabel, esunnan grandi di edat, esunnan ku malesa ku ta tuma e bakuna di gripe pa evita ku nan ta bai haña grip. Ami ta pensa esaki, pero nos no por bisa ku e bakuna aki ta duna e temporada di un aña protekshon, pero at least lokual ku nan ta pensa entre kuater, sinku i seis luna. Anto Ta net pa nos pasa e dia di friu, temporada di friu. Awor, wanneer bo a bisa Joe el a kai pareu ku e temporada di e grip normal. Kia mi di ku tur dos agu mi di ku tur? Si, por pasa tur dos normal. Dus pero pa e grip ta echt un gruponan. Si, pasobra nan no tin niun interakshon entre otro. E manera di traha den, no, no, no. Dus e immuunrespons, ku nos ta yama immuunrespons, esei ta e reakshon di bo sistema di inmunidat. Ta traha otro riba esun di grip ku esun di covid. Dus per tur dos ta traha e antikuerponan, e antistoffen ku nos ku ta eigenlijk e soldatnan ku ta eliminá e virus ora ora e virus di bèrdat ta ta drenta den den bo kurpa. Hopi bia via bo nanishi òf boka òf wowonan e tipo di virusnan aki ta drenta. Ta drenta. Si, i promé ku pa nan por drenta mas den bo kurpa e Cuba mes ta cuminsa e reaccion inmunológico pa pa elimina e virus na tempo prome cu e ta E ta domina bo Cuba. Si. E menasa cu ta tin tempo di corona. ku e ta asina liye ke bira asta fatal, ku mester drumi boka abou, ku entubatie, ku tur esei. Esei si ta Omicron, en prinsipio. Omicron ta su power pa hasi hende hopi malu, no ta asina haltu manera Delta bijvoorbeeld, pero Bo no por bisa ken por hasi bo mal, pasobra si bo ta un hende vulnerabel e por hasi bo E por mal trese tòg. komplikashon tòg, Sí. m'a komprendé bo. Pero debí ku ya mi ta kere ku hopi hende na Boneiru ya kaba lo a haña un omikron de infekshon, pero ku nan no òf ku nan no a bai tèst òf so. Ku nan sa ku ta omikron. Ja, juist. M'a komprendé bo. Awor, E e e parti ei manera bo ta bisa ei ta gewoon pa prevenshon, un programa di prevenshon e ta, dus bo ta rekomendá tur hende pa bai pa bai hasié, pero no ta obligá niun hende pa hasié. Korekto, si. Korekto. Ok. Abo a bisa mi na kuminsamentu e kasonan ta bahando debí na loke boso ta tèst, pero boso no sa presis kuantu. Ke perspektivanan ta ku nan lo sigui ba, segun bo sa? Ja, es esei ta e dor ku nos ta entrando, manera Dia dokter frio, bisa, temporada si, frio. frio, e chèns ku e virusnan respiratorio ta plama ta bira hopi mas grandi, ku covid tambe. Pasobra hopi hende ta sinta huntu den un spasio chikitu, limitá, tin otro faktornan favorabel pa e virus aki por transmití mas fásil. Dus tin tin e riesgo ku nos ta haña un ola òf un Hopi mas kasonan den lunanan di novèmber, desèmber, yanüari, mart, pasobra esei ta nèt e lunanan i dor ku nos ta haña hopi hende for di Europa, for di Merka, e chèns ku nos ta haña e vírus òf hopi vírus aki, si nan ta trese, si si e vírus ta kambia mas, tin un chèns ku tambe ku e ya bo por bira mas malu di dje tambe. Dus pa esei ta hopi importante pa tuma e angua, esun di grip tambe, na e momento aki, no warda pa bo Tuma e vacuna te ora tin un epidemia caba. Pasobra E pregunta mi ke hasi, una bes ke grip dal mi, e algun bo tin rason, e tin balor? Si mi no a tuma e omicron of e grip, anto maña grip, e tin balor pa tuma ainda alsog? No, bo. No, no, e ta worde recomenda echt prome. Prome mi sa, mi sa, mi sa, mi sa, mi ta eens ku bo, prome ta mas miho. Pero si una bes mi hañ'é, En tin sentido pa tuma. No, esei no ta parti di protocol. Ta kosnan ku nan ta studia si tin sierto vakuna ku e ta bale pena pa duna si bo a bin kontakto òf bo tin e promé síntomanan. Pero serka grip esei no ta e kaso. Ta otro remedi nan ta duna si ègt bo ta haña e malesa severo Bo di tene grip. kaba. Kon bo ta kontagiá? Ki e ta diferensiá for e korona? E tambe ta via aire òf Via via aire, via man. kontakto? Via man, via aire, si bo, ya. Si bo no Kontakto ta, tambe? si bo Kontakto no ku ta hasi físiko? higiéniko, supongamos un hende ta tosa den su man, e ta duna bo man, bo ta kohe pasientes, e ta. E ta. Bo tin ku tene tòg e E reglanan di protokòl di higiena. higiena, si. Tene man limpi, laba man. Justamente. M'a comprende, E ta, ok. e ta gotanan chikitu Sí, sí. ku ta zweef den aire. Esei Nan por aerosol. yega, nan por, Aerosol, aerosol ja. nan por yega te tres meter, Ja. kuater meter for di un persona ora un Sí. persona ta papia, tosa. Sí. Dus pa esei ta hopi importante ora bo, ora bo tin e síntomanan aki pa mantené distansha i tuma Anto- tur e prekashonnan, no, E di higiena. medidanan di Bo sa Sí, ka e bisa medidanan. wor ei bula fe bini fe Europa, bini for di Merka. Avionnan e respectivo dos hende, shen pico hende. Ta bay tin recomendacion pa bisti mondkapje tambe ora bo ta den un grupo, un lugar cera asina manera avion bulando nuebe ora. Den momento aki te ainda nan no ta. E ta bisa verplicht, No. ta bisa recomenda, ta bin e advies ey, bo ta advisia, bo no ta loke pa nos mes. Ja. Ami ta bay Hulanda mañan. Sí. Lo bo conseha mi bisti bay cu bo mondkap durante vuelo? Por por hasi uso di dje pasobra bo ta hopi serka di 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 otro hende. Dus e no ta nan no ta obliga bo pero No, mi sa. e por yuda e por yuda si pero bo tin ku kambia e mondpa Regular. Sí. Ka kada Regular, si si durante depende di e vuelo. tipo di mondkapje tin mondkapje ku no ta hasi no ta hopi Niun efecto. efektivo dus bo tin ku ègt wak esei tambe. Ok, pero ta un advies ku e e doet geen kwaad. Si, E ta hasi especialmente daño. pa personanan vulnerabel si. E ta hasi daño. E no ta hasi daño si sigur. Ok, ok bo a kuminsá bo san kampaña kaba. Síntoma nos a mishi kuné, kiko mas nos tin pa hendenan komprondé kiko pakiko bosan ta hasi esaki? Kiko mas bo tin? No, nos ta duna in ieder geval e hendenan e oportunidat pa nan bin Ah, bo lo bay pudi ya, bin tuma e bakuna. Esei ta unu. E ta kosta? E no ta tin gastunan Así ta nada. importante. No tin niun gastonan e. Ke men no no tin no tin gasto ta por nada pasobra sa si bo yama bi kas tambe ta mesun Tambe ta por nada. Ok. Abo bo parti di bakuna en general. Kon nos ta na Boneiru ku bakunanan en general? Ta kuminsá fe mucha, muchanan ku ta pasa e DTP, e koi ta eksistí? Sí, es, Difterie, pòk. Sí, sí, ese, ese ta, ta bayendo hopi bon. Nos a mira den e temporada di Covid ku tabatin di bes en kuando un retraso ku mayornan a hasi e sita òf e konsulta nan a stèl'e uit, nan a posponé. Pero nos ta bezig aki pa hala esei, dus esei ta bayendo hopi bon ku e programa di vakunashon pa mucha, si. Nos ta yama e RVB tambe. E RVB, oké. E parti ta bayendo bon. Nos infectieziektes ku nos tin konosí awor di Covid Omicron, nos tin ainda kasonan di AIDS grandi na Boneiru? Di AIDS esei tambe ta algo ku nos ta monitoreá, nos ta mira ku ta kasonan ta bin aserka pero no hopi. Si, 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 si. Pero tin ne na Boneiru? Tin kasonan, si, si. Pero no alarmante? No alarmante na momento. Oké. Dus ki ki tipo mas di nos nos ta topa? Sí, tin tin nos esei ta temporada di awasero kuminsá, nos a hopi awa a kai kaba, dus nos tin e dengue tambe. Esei ta un malesa endémiko ku nos na hopi aña nos no a mira un uitbraak, un brote di di dengue, pero e riesgo ta ei pasobra e ta endémiko den e Karibe, e ta endémiko den na Latinoamérika, dus e chèns ku e ta bin. Chikungunya. Chikungunya ku Zika na. Sí, na Brazil hopi paisnan nan ta mira kasonan. Nos nos ta en kontakto ku Pan American Health Organization, PAHO, CARFA ku ta di di e region di Karibe ku ta Caribbean Agency of Public Health. Dus nos asina nos ta nos ta monitoreá kiko ta pasando ku e malesanan aki pa nos por tuma akshon mesora si ta mira mas kaso, aumento di kasonan den e region. Semper den e pasado nos ta mira di bes en kuando un kaso, pero nos no a mira aumento of epidemia di di e ultimo uitbraak segun mi tabata 2013. Dus ta hopi tempo pasá, pero Boneiru krese hopi, tin hopi hende nobo tambe a bin, dus e chèns di un uitbraak e ta ei, e ta ei. Bo tin programa ainda di prevenshon manera antes mi ta kòrda ku e bosan dienst ta pasa spuit ku e ta eksistí na Boneiru? Sí, nos tin nos tin e kampaña ku nos tin tur tur aña di prevenshon ku a kuminsá kaba. Nos a kuminsá mes ora ora e awaseru a kuminsá kai, un tiki mas tempran ku normal. Nos tin nos vector control ku ta pasa e kasnan ku tin ku tin regenbak pa trata esei. Nos tin tambe nos beleid, dus ora nos ta haña un kaso di sospecho di un, por ehempel via laboratorio of via dokter di kas ku e persona ta por duna su informashon, su number di telefon pa traha afspraak pa chèk e kas pa wak si tin kriadero di sangura pa evitá ku mas hende por hañ'é. Dus nos tin diferente beleid y nos tambe por schaal op ora ora tin mester, nos por intensivá mesora. Y nos nos tambe haci un chekeo na tur e lugarnan vulnerabel na Boneiru. E broeiplaatsennan. Dus broeiplaatsen, pero tambe manera hospital, acogida di mucha, na grandinan ta keda. Dus tur tur nos tin un lista. Cu boso ta inspecciona. Cu nan a caba di di. Y nan ta pasa un rondje. Ta pasa, si. Pasa, oké. Ke e programa ta existi. Si, si, e ta. Anto voor de rest ta. Di informashon na pueblo pa tene nan kura limpi. Precies, esei ta e mas importante. E sangura aki tin un vínculo hopi estrecho ku hende. E mester di hende pa pa e haña pa e pika hende pa e haña sanger pa e alimentá su webunan. I e mester di awa kla den e ta gusta kosnan di plastic, tire, kosnan asina. Pa pone su webo e asina ta e ta keda reprodusí i un bes ku e ta haña e virus di dengue, chikungunya òf zika e ta keda infektá ku e virus. E por infektá mas hende. Mas komprendé. Ke men e kampaña di boso tene ta full swing i full swing si. I e parti di spuit pasobra nos ta haña hopi bia e pregunta over di dikon boso no ta spuit. E no ta e medida mas efektivo. Pasobra e ta e ta efektivo na momento ku tin hopi sa hopi hopi sangura mes i ku tin sanguranan infektá. I ku esei bo bo ke logra un knockdown. Mata mas sangura posibel den un tempu kortiko pa bo gana un tiki tempu pa bo eliminá tur e kriaderonan kriaderonan. I aki ku e bientu ku nos tin na Boneiru tin hopi faktornan ku pasobra e gota di e ora bo ta spuit a gotanan chikitu nan tin ku ègt toca e sangura, pero e sangura aki e ta sconde, si e ta hopi dificil. Y tin e parti di resistencia tambe. Mas bo ta usa esey, mas resistente nan ta bira y e no ta yuda mas. Esaki e idea di bay por ehempel spuit lak. No, esei no ta. Tin, tin sentido. Esei na lak ta un otro sangura ku no ta pasa e malesanan aki. Esaki ta echt e sangura ku su pianan pretu ku strepi blanku riba dje. Sí, Aedes aegypti. Sí, ok, sí, sí. Ah, ok. Ke men e pidenan tambe dus ta den tur e programanan ku bosan tin pa loke ta trata malesanan infeksioso pa protehá, prevení i ora ke t'ei tambe pa yuda kombatí. Correcto. Ta tur dos banda bosan ta hasi. Nos a lubida algo, Celia? Si, si oyente ta, oyente si bosan ke hasi algun pregunta nan te awor ki ta keda ora te ora bo hasié. A lubida tin un bakuna mas ku awor aki por ta hendenan no a puntra pero Joey ta na na su idea esa ta su. Esei ta un otro programa, dus dus ta tin diferente programa di vakunashon pero tambe e mesun Meta? Un, un, ja, ta e mesun meta pero esei ke ta yama pneumokok. I e ta espesialmente pa e grupo di sesenta aña te ochenta aña. I esei ta kada sinku aña bo ta pasa en Goa, no kada aña manera Ta ki esun su di efekto ta? Ta ki ta ki su. Pneumokok ta un bakteria, e no ta un virus, ku hopi hende ta karga huntu kuné. I espesialmente e grupo aki di sesenta pa ochenta tin un chèns di bira malu i tambe haña pulmonia, dus longontsteking door di dje, of e por haña bloedvergiftiging of hersenvliesontsteking. Dus pa esei Hulanda kuminsá dos aña pasá tin diferente pais tambe ta vakuná kontra di esei. Dus esei ta ègt algu apart, e grupo aki ta wòrdu, e ta via bai via dòkter di kas i nan nan por tuma kontakto ku dòkter di kas i dòkter di kas tambe ta informá e pashèntnan over di e posibilidat di tuma huntu pareu ku esun di grip, esun di pneumokok. Ok. Anto esei ta resis por ta resistente kontra esun esun ku por afektá bo pulmon ei. Korekto, Esei ta sí, su sí. E En, sí, dal bai. Sí, en en no ta algo nobo, ta algo ku ku den e programa di di vakunashon di mucha e ta wordo duna dies aña kaba na Boneiru i otro paisnan hopi ta hopi añanan of mas nan a kuminsá promé ku ku Boneiru. Dus pasobra nos sa e grupo ei tambe ta hopi Of nan tin un chèns tambe di haña e mas severo ku e hóbennan ègt òf e adultonan. Tin sierto malesanan ku bo ta bisa ku a wòrdu eradiká for di mundu, pero tin hende ta bisa ku nan poko poko a bini bèk. Mi ta kòrda ku ki dia nan nan ta tin miedu ku polio a bolbe regresá. Ta ta asina ku tur e malesanan ku nos a bakuná for chikí kontra di e sarampi, sende paga, whatever ku nos a hasi, e chèns pa nan bini bèk ora bo ta hende grandi tei ke tur bai? Tin lugá ku tin. Sí, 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 e grado di vakunashon, dus si ménos hende ta vakuná, E chens ta pasobra nan nan no a bai completamente, nan no a desparse mundialmente. Dus dus semper tin e chens cu nan por bin bek si e grado di vacunacion, especialmente e e programa di mucha cu nos tin, ta baha, por tin e risico. E paisnan, tin paisnan na Africa por ehempel di y Middle East cu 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 Ku nos ta mira ku ku dor di guera diferente faktornan e grado baha hopi i bo ta Tanto mira ku e seheta ta bolbe bini bek. Si. E polio Si. ya. Sarampi semper. Ah, e otro tambe ku nos ta tin, nos nos a haña na Boneiru apapoka? Nos no a haña apapoka na Monkey, Boneiru. monkey koe me? Si, si, monkeypox, no. E yega aki nan? No. Ki ta diferensia entre apapoka ku nos loke nos a traha e sende paga? Waterpoka e otro ta. Ah, si, waterpoka, si, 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 si. Sende paga. Sende paga, si, ami ta sende paga mi kos, si. Poco wat. Eigenlijk ta ongeveer un virus e mesun Categoria, famia. famia. Ah, oké. Cada especie, sí. Un ta mas erg, mas infeccioso ku otro, si? E monkey pox ta mas infeccioso? E ta, e ta, laat nos bisa, sende paga tambe ta infeccioso. Sí, sí, sí. Pasobra bo sa na skol of na kas, Ta ora kla. un tin Ta water plama la ta plama. tur. Sí, sí, plama la plama. Dus, Mi tin un mal eso ku masha teo mi tin dje kachete, no kontest'é. Oye di bo na liña? Nochi. Dal bai. I na bo dos invitadonan anto bra un bon tardi. E nochi tende lo siguiente ta no, bon mi tambe ta contento cu 80% de pueblo di Boneiru ta bacuna. Ma pero tin a keda laga nos pone 20% cu no a bacuna. Anto e problema ta sinta cu tin hopi bia bo ta bira malu, anto bo tin cu bay den exterior, anto pa bo haña bo salu. Anto bra, ora cu bo bay, si cu bo no ta bacuna, bo ta, bo tin cu bay bacuna, y si cu bo, ora cu nan manda bo bay bacuna, bo tin cu paga hopi cen. Mi ta ke pa e doctora y tambe doctor. Pa bisa e pueblo, pa esnan ku no ta bakuná, ku nan tin e problema ei, ora ku nan mester haña nan pa bai den exterior. Anto mi tabata kier a trese esaki tambe dilanti. Ki medida doktora i tambe doktor ta tuma ku e hendenan ku tin HIV? Esaki mi ke tende pa motibu nan ta plamá riba Boneiru. Tin mas di shen hende ku tin e malesa ei. Mi ta sinti ku Salú ta e tipo di salú nan ta wòrdu protegá masha hopi. Mester tuma medida pasobra si ku no tuma medida e ta sigui plama bai i e ta un malesa mortal. Ku mi ta robes mi ta Awor si bo bisa pidi. ke ta mortal ora e dòkter ta mester bisa kontestá awor. Sí, Bo pero e bo ta mes ta mortal, dòkter. pero e ta un gastu. Mi sa, mi sa. Mi Tene ta e mi ta ta un be kontestá. gastu mas di 3000 dòler pa luna. Mi ta kontestá, laga nan Ok, kontestá. bon. E Masha promé danki. uno, si bo no ta bakuná, e riesgo ku bo tin ku bakuná ora bo ta bai un pais ta kostá bo hopi sèn. Pero ta tur pais ta eksigí hopi, no? No ta tur pais, anto si bo mester bakuná na Boneiru pa bo sali tampoko no ta kosta bo nada, so e bakuna ta por nada te ainda to? Aki na Boneiru ta por nada? Si, nos Dus si bakuna asta di covid. Si, ke men laga nos papia si mi ami no a bakuná. Si. Awor mi tin gana di bai Merka, Merka ta bisa bakuná, si mi bini bin bakuná ta Bo por ta nada mi ta bakuna, e? si. Mi tin ku paga p'e? Pasobra lokual ku nos a lubida di bisa ora ki tambe Ok. e hende ku ta bini na remarke pa e Bakuna di repetishon ku nos ta duna ora ku tin e pida Omicron, mester a haña nan dos promes bakunanan, nan basis. Boosternan. Si no nan no por haña e bakuna di repetishon, dus kiko nos ta hasi ora nan yega bisa nan ke bakuna, nos bisa oke, bo ta haña Esun Numero un, numero un, bo ta haña uno i dos di bakuna ku nos ta pasa kaba antes, anto bo ta haña uno, despues tres siman bo ta haña numero dos, anto despues tres luna bo ta haña bo bakuna di repetishon. Así, nan tin ku pasa un proseso. Sí. Bakuna numero un, uno, despues tres siman numero dos, despues tres luna omicron. Esun di repetishon. Ok, esei hopi bon ku bo bisa. Ke men si bo. Esei ta uno. Dus bo no ta, te ainda tin hende ku ta yega ku nunka no a bakuná. Vooral hobennan nos ta mira pasobra nan ta bai hunga bala of nan ta bai merka of nan. Nan ta den un haisje pasobra Sí, nan komprende. nan tin ku mester di nan bakuna. Dus ta pasa ku e hendenan ta bin, dus ei nos nan ta welkom. Ok, ok. Esun di HIV nos ta kontest'é, nos tende e pregunta aki nan. Haci nochi un pregunta no e doctor anto. Sí, dale. Si la usa Ba bakuná kaba bo tin e karchinan. Pero ke a pasa e e meneer a haña aksidente, anto dor di aksidente el a pèrdè e karchinan. Ki posibilidat tin e ora ei? Nos a tene na radio. Danki. Si bo a pèrdè bo karchinan, Te ainda bo por bin, ta un pakiko ku bo no por bin tuma bo bakuna di repetishon pasobra e e informashonnan ta hinká den sistema. Bo tin ku bin ku bo sédula, a base di bo sédula nan ta buska bo nòmber ku den sistema tur bo informashonnan di e bakunanan ku bo a pasa di covid anterior ta den. Ke men ku si ami bin seka bo mi ta nesesario mi sa bin ke karchi di e Nos ta QR code pidi, ku mi tin. Bo nos ta ta pidi pidi si. si, Pero pasobra. si mi no tine, bo por haña bèk den sistema ku si mi a Yes, pasa si. pasobra antes bo tabata haña ta hende nos ta ku tin hende ku tabata pone nòmber kaba fam òf nèt andersom, anto bo ta buska bo por haña hende den sistema. Pero ku bo bin ku bo sédula bo sa presis ta kon e nòmber ta. Anto rei Ke bo bo ta trace registra. back ku ban Juist. pase si of no? Juist. Ok. Anto e otro un punto ta tambe antes nos tabata skibi ku man, awor aki nos ta un tiki mas sofistika, nos ta Automatisa. hasi ta bin riba e karchi nobo. E prome bakuna, e di dos, e boosternan nos ta haña di di importansia, anto ku esun di ripitishon. E tres datonan ei ta bin riba un karchi, nos ta bo ta hink'é den sistema, bo ta prente. And that's it. Ok, Bo entonces ta haña un nechi, en ta hasi fout tampoco, pasobra ta e nomber moda ke ta den e sistema ku tur e asuntu ei ta wòrdu. M'a komprendé. HIV, e pregunta, sa ken ta kontest'é? Segun e meneer, e ta tòg serio na Boneiru, e ta kosta karu, e ta mortal, duna un splikashon. Sí, nos tin un maneho ku nos ta yama maneho di seksuele gezondheid. Um, ja, uh, Salubridad seksual. Si, seksual, si. I a base tin diferente proyekto abou di esei. Un ta e mashinnan di kondom ku hopi Si. lugarnan stratégiko a wòrdu poné. Un par di luna pasá nos a kuminsá ku esei. Si. Tin um, E les ta ku wòrdu usá? E ta wòrdu usá, si. Hopi mi So no ta tin tin un si. tempu kaba Si, ku e ta si, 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 e ta wòrdu usá bon. E ta Si, oké, si. bon. Nos a bira un resultado. Nos tin koleganan di di nos ku ta bai skol pa duna informashon Informashon. i asina tin diferente proyekto pa den e programa aki. Pero mi ta mi koleganan ku ta bai over di esei, dus nan por splika mas mihó presis presis kiko Pero ta tin un pasando. programa spesial dirigí riba e malesa di HIV. Si, si, tin hopi ku. Malesa di HIV i SOA. Dus SOA, nos ta den SOA. Ah, SOA, SOA ta seksueel overdraagbare. Presis, presis. I HIV ta un di nan. Kon ta HIV, so ta drep, ta tur otro kos. Oké. Anto e dama, damitanan tambe ta bon kontrolá. Tambe. Su nan Sí, natural sí, sí, registrá, sí. su nan ku ta hasié, si no sa, nos no sa. Sí, tin un maneho pa esei. Tin un maneho, sí. Entonces esei ta kondon, etcétera ku tin. Ok. E ta kosta karo bèrdat pa kura, kura di HIV? E medica, e medicatie. Ma e medikashon? Sí. E ta karo? Mi ta, antes e tabata karo pasobra nan tabata, mi sa kuantu ta kosta ora aki, pero tin su kostonan kuné, esei ta bèrdat. Pero ami no ta bai riba e e gasto, mi ta bai riba E salú di hende. E salú di hende i pa nan prevení. Dus tin pakiko pa un hende. Haña malesa si e si e sigui instrukshonnan bo. Ya, presis. Si bo si bo tene bo na tur e reglanan, tur e kosnan ku nan ta bisa bo, si bo seksual nan ta bisa bo komo ta Komportá bo. Komportá bo den bo den bo sistema. Den bo komportashon seksual, esei ta determiná kon bo riesgo ta. Pasobra tin tur sorti kos ku bo por protehá bo mes, laat nos bisa así. Korekto. Anto loke meneer ta puntra ku e medida bo por tuma niun medida, ta libertat di hende. Ta libertat di hende. Anto e tin ku karga su responsabilidat. E problema ta si e no komportá su mes bon e ta daña otro hende tambe. Esei ta e krimen la inso sa. Anto semper ami sa bisa dilanti bo frenta no tin skirbi ku bo tin òf no tin. Anto bo no por bo no por akusá niun hende a base di e asuntunan ei. Dus e kos ku bo tin ku hasi sòrg pa bo frei veilig. Laat nos bisa na hulandes. Bo tin un palabra si. Si bo relashon seksual sòrg pa e ta bon oke bon sigurá. Tòg mi ke usa e pregunta di meneer pa un otro pregunta. Ora ki mi ta mirando nos ta bezig ku anti-discriminatiewetgeving, Glenn Todena ta biniendo. E ta kaba na Boneiru? Si mi ami ta si hende sa ku mi tin HIV, e doño trabou por nenga mi? No, no. Di doño trabou? No. Dus e por bisa e malesa ta motibu pa tu keda sin duna mi trabou? No. Ok, ta bon pa mi konkorda esei. Dus Anto bovendien doño trabou no tin no di sa tampoko. Mi ta protehá. Mi tin mester dun'é ora den mi CV ku mi tin e malesa? No. Ok, e por eksigí mi tampoko? No. Perfekto. Ok, testmentu tambe ta ta protehá, mi sa ku ta bo koleganan pero mi sa kiko bo sa di dje. Si un doño trabou bisa tende mi tin sospecho ku Joe òf Juancho òf Sara ta tin malesa seksual e por eksigí un testmentu? No, no, nunka. No, si ta kontra lei, si. Ok, hopi bon. Pa ta duidelijk pa tur hende pa nos no pa nos kita fe mesa. Bon, mi ta kere nos ta kubriendo basta área pero nos tin oyente ta biniendo aki. Sí. Nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi, bon tardi na bo invitadonan. Mi pregunta ta bai over di generalmente, pasobra nos ya nos ta papia di malesa, corona, loke sea. Awor mi ke sa e poblacion di Boneiru su estado di salud, e averahe di bon i malu, kuantu e ta? Ja. E ta komprendibel? Sí, sí, sí. Bo bo, oké, danki. Kon, kon, kon haltu bou nos estado di salú di poblashon ta en general? Sí, nos Tin sa. hopi, tin hopi onderzoek hasi riba dje? Tin onderzoek ta wòrdu hasi i kada par di aña ta bin un un nota, Update. un un update. Sí. Dus dat ta, nos a hasi un studio den 2017, lokual nos ta mira ku e problema ku malesanan króniko esei ta ègt un problema. Dus di suku, preshon. Ke men e loke ta resaltá den e investigashon ta ku malesanan króniko na Boneiru Ja, sí ta haltu. ta haltu. Ta haltu. Diabetis, de suku haltu, preshon haltu. Sí, i i obesitas, no? I Ah, obesitas. gordura. Sí, Oké. Pero e otro banda en general. Ta bisa nos ta normal salú? Sí, e mesun kosnan ku nos ku bo por mira den otro paisnan, otro region ku bo por por verwacht, pero esun ku a sali ègt ta e Ariba malesanan ta e sí, tres malesanan. diabetes, Sí, sí, preshon sí, i sí. obesitas. Ok. Oyente bo ta na liña. No, mi pregunta ta bai, laga mi pone esei den práktiko. Nos tin un totalidat di 100% di habitantes ta biba na Bonaire. Kuantu di e 100% nan ai ta sufri di malesa? Ke e estado di salú no ta bon. E abraga esei mi ke sa. Pero no malesa spesífiko, kualke No, no. general. E totalidat, e totalidat nos nos ta papia den e porsentahe di e totalidat. E e malesa, estado di hende, nos estado di hende, kada un di nos, nos totalidat, e por ta 40. 40% malu, 60 bon, 50 malu, ke men, esei mi ke sa. M'a komprendé. E ta konosí kon salú òf kon no salú nos poblashon ta? Òf bo midié? Sa. No, ta esei ta e e onderzoek ku Joey ta bisa ku tur aña kada tantu aña nan ta ripití. Sí, pero si bo haña, si bo haña sa por ehèmpel ku e tres ta a sobresalí, ban pone. E por indiká bo ku Boneiru ta salú òf no salú? Si nos mira e kantidat di e malesa krónikonan, bo ta hasi bo preokupá, no pasobra e ta, bo ta bisa e hendenan e tin malesa, pero debí ku bo tin malesa króniko, bo ta un hende tambe ku ta vulnerabel pa otro kos. Awor aki mes nos ta bisa, hey, si bo tin malesa króniko, bo ta vulnerabel, si hendenan pega bo ku covid, bo por bira mas malu. Dus bo no por bisa duidelijk tin hende ku ta sinti nan bon bon, pero tòg nan tin algo. M'a kaptá. E ta difícil. Juist, bo no por bisa si no tantu, pero bo por bisa si kuantu hende na Boneiru tin, por ehemplo, Ku ta diabétiko. Anto e persentahe segun nos ta haltu. I di preshon tambe ta haltu i di gordura tambe. Oyente bo ta na liña. Doctora, doctora, mi ke puntra no. Wak, si ku un hende tin Covid, nan ta bis'el ku bo no tin mag di sali for di kas tantu tempu te ora ku e Covid kita for di bo. Awor mi ke puntra doctora, Un hende ku tin HIV, tende bon doktora, e hende aki si e ta un hende amabel, un hende bunita, sea muhe òf hòmber, e ta un hende ku ta hopi amabel i bunita i e tin posishonnan bon i e ta nèchi. E ta kana riba kaya. Awor kiko ta pasa ku la gusta sea un mucha muhé o un mucha hòmber? E ta inosente. Kon e mucha muhé mucha hòmber por sabi ku e tin e malesa ei? Kon kon? Laga nos bisa E no por sa, e no por sa. E no por sa, o sea, e dokter a bisa, e ta skibi den frente di nueve. No, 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 pero esaki si tin. Ke tin? Ku bo e mester, ku e yega, e por traha, e por hasi tur kos. Si. E por, e tin e libertat mesun kos ku mi tin. Korekto. Ma pero kiko ta pasa ke tin un malesa ku ta króniko? No, es pero imita su libertat, e tin mester ta Ma no, responsa. mi ta komprendé ku ta su libertat. Dikon mi ta puntra ku e malesa di covid si tin tratashon p'e i tin hopi Ah, bo kuidansa? por ta hasi un pregunta bon. Mi ta bai kapta bo. Bon, oké, E masha ke men danki. di covid si bo por duna instrukshon keda kas te ora e pasa, HIV no tin. E ke simplemente no tin. Si bo ta seropositief HIV, mi por bisa bo keda kas wada te ora e pasa, pasobra ta positivo bo ta. Ta úniko kos e Ku bo por bisa e hende pa e su komportashon ke tene kuenta ku esei paso e por pasa e malesa di di dje riba otro. Anto e Pero mes kedando kas no ta kita e no ta sero kita e esei. sero positivo. Zelf Siendo ku niet pa e tin un partner paso esei tampoko no ta nos kompetensia, No. ta su Pa bisa kompetensia su pa partner. bisa su partner i si e komport'é laat nos bisa Responsabel. responsabel. Geen vuiltje aan de lucht. Niks aan de lucht. Maar kom maar, pero un ta asina ku era ko si bo keda den karantena, e ta pasa. No, no. I HIV no ta pasa si bo No. keda den karantena. Oké. Oye, Anto bo nos ta ta lia. contento cu tin tratamento p'e, dus e hendenan ta muri, maar nos ta kere tampoco ora aki cu nan ta muri, esey tampoco no ta bera. Oyente, bo ta lia. Bon tardi, Fernando scucha, e stem conoci. Ebi, Ross, wak bo no sali fe cas, bo si bon tipo, me te que no pra bo onde te alguno. Awo dosa ku e pregunta di boy, ta correcto, si. Wak, é difícil, no? Pa duna un porcentaje, no? Do ta correcto ku você você que siente, que men problema crónico, vamos bisa wel tanto ainda sofre Alzheimer. Tanto isso assina, porque men é crónico. Si, e men e e mi kere aporta, bo? Danki. Anto, e ultimo, Covid 19, prome ku bakuna bino, kiko isi na Kòrsou a bisa ku no mester hasi pendiente di bakuna, tene distansia, laba bo mon pa bo, kome salú, tuma tempu. Entre e komunidat mundial, no, a sigui reglanan ei, pa e bakuna bin e di funshon, no, nos mal komportashon Ta e problema, punto. Ja. Sí, e tin rason. No, pero así ta, pero así ta, ta tur malesa. Si bo no comporta bo, bo tene un higiene que bo ta bo ta echa bai. Pero ta bon si toch pa splika nan ta kiko e e e tipo di malesa ta enserá. Bo ultimo yamada di bo campaña, di bo vacuna, bo tin especial di ta dici. Sí, mi, ja, mi ta spera ku informashon, ku nos a por duna mas informashon. Si tòg bo tin pregunta òf duda, semper por pasa na e sitio di prek. E dòkter por duna bo mas informashon. Bo por hasi bo preguntanan, bo por chèk ku bo dòkter di kas. Bunita palabra, ke men kaminda nan ta prek bakuna, tin un dòkter, mi skohe bia sa ku bo por bisa ei, tene mi tin malesa, pa esaki tin pa, ok, tin un dòkter. Juist, i bo por chèk ku bo dòkter di kas kas tambe. Dus no keda ku bo preguntanan i dudanan, pero Bai serka puntra serka esnan ku ya ku sa. Sally. Sally. Ja, nos ta bezig ku e kampaña di pa e bakuna di repetishon i mi ta spera ku hopi hende hasi uso di dje. Nos ta tin ochenta por shento ku di hende ku a pasa e promé dos bakunanan di covid. Dus Si tur bini nos ta bai nos ta pasa e idea tòg pasobra lokual ku nos ta lubida ku nos situashon ora aki ta hopi bon ta debí ku e ochenta por shento na e a wòrdu bakuná ora covid a sali. Ma komprende. Dus. Esei tambe lo debe puntra bo ora kisas bo bo statement ta hasi e pregunta aki kon e ta bayendo? E e e nan ta presentando bo ta bo ta bo ta laat mi bisa bo ta tevreden bo ta satisfecho of por mas? No por mas, laat mi bisa asina pasobra nos a a habri e prome pa e hende mas Grandi. grandinan di edat, pero ta kere for di otro siman nan ta habri pa diesocho General, aña si. es general, anto mi ta nos ta bai verwacht mas tantu hende, Si. dus mi ta spera tambe. Pero mi ta comprende tambe ku hopi hende Nan ta ke bini of nan ta fada di bakuna pero mi ta bisa tog pensa daarover puntra informacion puntra splicacion sea esaki bo dokter kas of na e kaminda ku bo ta wòrdu di prik mes ta duna bo pa bo sa pa bo por komprende ta dikon e bakuna di repeticion. Anto ora ki nos ta kana un tiki padilanti prome ke e ola yega. No comprende. Si. Danki Sally, danki Joey. Mi ta spera ku bosan informashon a yega bèrdat den gran parti di e komunidat. Mi ta di sigur ku esei ta asina i ku nan lo respondé responsablemente. Danki, tur kos bon. Danki. Danki, di nada. Bo por laga e ocho minüt mi pasi liber, antes nan ta dispidí. No problema. Ok, danki. Ahora mi ta keda ku ocho minüt pa mi yena mi. Mi ora. Normalmente e tipo corta tante. Tante cu sera si bosan kier a yama, por a yama, awor ki no a yama ainda, of esunnan ke yama, mi ta spera cu nan haya tur e contestanan necesario cu nan tabata tin. Y si bo tin mas, bay na bo dokter di cas, bay na bo centro caminda nan ta prek y ey bo ta haña informashonnan ku bo tin, dudanan ku bo tin. Mi sa ku tin hende ku tin nan propio pensamentu i Celia bis'é hopi, hopi bon kla. Enton mi ke pa esei no bira niun sorto di diskushon. Kada ken, kada ken riba e isla aki ta liber pa hasi su eskoho ke ta bai tuma e prek si òf nò. I kada hende ku hasi e eskoho ei ta responsabel pa tur e konsekuenshanan ku si por tin di nan. No tira falta riba nue, no bin ku teorianan ku ami no ta komprondé, ni ku abo tampoko no sa kon splika nan. Dus, si bo no ta kere den e bakuna, bo ta kompletamente liber pa kere si bai tum'é. Un tin un Dios aki na mundu ku bo bisa bo hasi robes, ni ku bo hasi bon. Karga bo responsabilidat. Siña esei. Si nos siña esei, nos ta biba felis i kontentu te den sekula sekuloro. Per omnia sekula sekuloro. Un di e puntonan ku nan a trese dilanti bèrdat e asuntu di awa, di grip, esei ta esuna normal. Mi ta kere ta berdad nos tur sa cu ta fin di aña awacero ta cay hopi, abo den Bucuray casi awa ta para den den bleki den coy plastic tira nan afo pasobra ta criadero di sangura y vooral e sangura maligno ey cu ta Aedes aegypti ey ta esun cu ta crea dengue, chikungunya cu zika laga nos evita nos ta bayendo bon laga nos no yama malesa riba nos curpa. Oyente bo ta na liña. Anochi un kos ku mi ker a manda e mensahe aki pa pueblo bonoriano pasobra tin hopi hende aki di Korabon 20 por shento ta hopi ata ora nan no ke bai bakuna pasobra nan ta nan hinka den nan kabesa to ku si ku nan bai mata mata nan ke mata hende. Ato kiko ta pasa mi ker a trese esaki dilanti komo un suidadano i biseros ku mi tin mas ku un aña ku mi a pasa dos bakuna kaba. Ato mi ta na bida tambe i tin 80% di e pueblo aki ku a pasa e bakuna i nan no a muri. Si no nan lo a muri na escala grandi. Anto mi kier a pidi nan di curason pa bosonan bai, bai pasa e bacuna. Pasobra si cu bosonan bai, bai pas'e, e 80% nan tambe lo por biba bon. Pasobra si cu boso pa ke bosonan ta pega nan tambe. Esai ta mi mensahe cu mi kier a manda pa tur e 20%. Ku mester bay pasa e bakuna ei. Wak riba e 80 ku nos a keda na bida. Ami ta un di nan. Masha danki nochi. Hopi bon. Ibis komo siudadano boneriano a manda un rekomendashon pa su kompatriotanan ku no a bay bakuna, por fabor bay bakuna, pasobra e mes ta un dje pashèntnan ku a bakuna i no a fayesé manera tin hende ta kere ku e bakuna ta mata bo. Dus esei ta Ibi su kontribushon, mi ta apresiá loke el a hasié di su kurason. Atrobe atrobe kada hende ku skuch'é ta disidí kiko nan ta hasi. Ibi lo por obligá no hende di hasi nada. Mi ta kontentu tambe di e parti di HIV ku Ibi a tresé dilanti i ku dòkternan a duna un splikashon hopi bon. Mi ta spera ku Ibi tambe a komprendé esei awor. HIV bon por bon por isolá un hende do kere ke ta kura. Ora un hende tèst seropositivo ta remedi, remedi, remedi. I e hende mes mester ta responsabel si e sa pa e ku ami ta konsiderá un krimen si bo sa ku bo tin e malesa anto bo ta kasá òf bo tin un frei òf bo ta bai tene un relashon ku bo no ta perkurá pa protehá bo mes i protehá e otro òf bo no ta bis'é ke riesgo ku bo ta bo por pega e otro. Anto esei sí mi ta konsiderá asta un aktitut kriminal di e hende ku sa. Pasobra bo sa ku bo ta malesa, bo sa ku si bo bo drumi ku e señora òf e muhé drumi ku e hòmber, ke hopi chèns pa e pega ku e malesa ta grandi, ku tur konsekuensianan ku sí por ta fatal. Nan sí no ta bakuna, nan sí por ta fatal si bo no haña tratamentu na ora i korekto. I no kòrda ku ta HIV so. Manera nan a bisa tin SOA ku ta kon ta bisa malesanan ku atrabes di relashon seksual bo ta pasa nan over pa otro. No dor di hairu pero dor di relashon seksual. Ta p'esei el a bisa tambe ku tin sufisiente Kos ku bo bo por protehá bo pa ora bo tin relashon di hòmber ku muhé, muhé ku hòmber, muhé ku muhé, hòmber ku hòmber, mi sa tur kos ku tur sorto di relashon ku bo tin, tin tur sorto di instrumento pa pa bo protehá bo mes. Shownan, esei tabata nos programa djawe, bo si nos ta yegando final. Mañana nos tin akinan lider di frakshon di MPB Elvis Ingashu kompañá pa su kolega di frakshon Edwin Dien Domacassé. Nos ta e kombersá ku nan. Kon e desaroyonan polítiko i tambe natural desaroyonan gubernamental ta kanando riba nos isla. Te mañan, ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai.